Тэма выязнога практычнага занятка слухачоў факультэта павышэння кваліфікацыі Інстытута дзяржслужбы Акадэміі пры прэзідэнце сталі перспектывы развіцця рэгіёнаў краіны. І Баранавіцкі раён быў выбраны не выпадкова. По предложениям областных исполнительных комитетов определяются территории, где есть чему поучиться, посмотреть, перенять, взять на вооружение. В данном случае территория Барановичского района представляет собой район, где в комплексе можно посмотреть и развитие промышленности, сельского хозяйства, исторические, культурные ценности. И на примере мы можем увидеть здесь работу местных органов самоуправления, общественных органов управления. Адным з аб'ектаў, які наведвалі амаль паўсотні старшын сельвыканкамаў і саветаў дэпутатаў з усіх куткоў краіны, стала вялікае прадпрыемства па вытворчасці мэблі на тэрыторыі Малахавецкага сельсавета. Тут створана больш за 800 працоўных месцаў. Сярэдні заробак складае 960 рублёў. 95% гатовай прадукцыі ідзе на экспарт у краіны Еўропы і ЗША. Цікава тое, што на прадпрыемстве створаны таксама вялікі зооландшафтны парк з рэдкімі раслінамі, экзатычнымі жывёламі і незвычайнымі архітэктурнымі формамі. Канешне, гэта не адзінае паспяховае прадпрыемства раёна, і ў планах зрабіць, каб іх было яшчэ больш. Мы на сегодняшний день предлагаем 13 инвестиционных предложений. В этом году у нас заключены два инвестпроекта на общую сумму 8 миллионов долларов. Конечно же, не каждый инвестор рискнет вкладывать какие-то деньги. Но когда есть экономическая база, когда есть взаимосвязь всех субъектов хозяйствования, дается какой-то определенный результат и эффект. Поэтому сегодня мы принимаем председателей сельских исполнительных комитетов. Люди, которые не безучастны к происходящему на своей территории, на подведомственной территории. Ну и, наверное, вот тот фундамент под инвестпроекты, наверное, непосредственное участие они должны принимать. Сёння важна развіваць не толькі эканамічны, але і турыстычны патэнцыял рэгіёнаў. Да прыкладу, Баранавіцкі раённы цэнтр рамёстваў ужо стаў адной з візітовак раёна. Ёсць тут аўтэнтычны драўляны млын, узрост якога каля 2 стагоддзяў. Ёсць багатая музейная экспазіцыя. Тут жа праводзяцца разнастайныя экскурсіі, квесты і майстар-класы, адраджаецца мастацтва батлеечнага тэатра. Мы очень рады всем гостям, которые сюда приезжают. И самое важное, что их немало. Обычно мы в год принимаем где-то более 2000 человек, в том числе и иностранных гостей. З тым, што такія выязныя практычныя заняткі сапраўды вельмі карысныя, спрачацца не прыходзіцца. Эти семинары выездные, они действительно нам помогают делиться опытом для того, чтобы нам потом было намного легче работать и где-то что-то быстрее делать, усовершенствовать и так далее. И все остальные вот эти процессы, которые нам ставятся государством и всеми иными структурными органами. Можно посмотреть, как люди могут развиваться, и в основном это зависит от руководителей. Есть чему поучиться, есть перенять хороший опыт у руководителей и у руководителей местных советов депутатов и районных советов депутатов. Мерапрыемства завяршылася пленарным пасяджэннем, на якім абмяркоўваліся далейшыя перспектывы развіцця Баранавіцкага раёна. Алена Ракуць, Алеся Зеленко і Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».